YTF long live! TWF long live! TWF long live! TWF long live! Choba kwtal cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kwtal cholikha. Cholikha, cholikha. O ha chini se. Chini se, chini se. Agartala chini se. Chini se, chini se. Bubagra long live. Long live, long live. Joto bangla khorang tisadi Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Thantra mabri phaibai de. Bubagra ke. Bubagra ke. Hambai. 19 ta Tiprasa long live. Long live, long live. Ujjayanta Kaisa chini no. Teliamura bo chini no. Kamalpur bo chini no. Bubagra ke. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thantra logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thokai jagwi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Phonok jagwi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Bari jagwi ta tong de. Bari jagwi tongya. Tongya, tongya. Tamoni twi mwnwi. Ani mung khai Dilip Kumar Munda, present ang acting vice president, YTF ni central committee. Chwng tini belai khe kha khamo, Tripura rajyo o chwng je nugwi tongo tabukni jorao je Bubagrani chini je sinimung Pushpanta Place no, jeta chini Bubagra Birendra Kishore 1917 o tlang tlangmani, obono Rajya Sarkar tini royal family ethaba Tiprasani kebono consult khlaiyawi tini Tiprasani je hukumu mukumu identity, Tiprasani je sentiment, obono tini borok je decision namani, o decision no borok abono phirogwi nanani bagwi chwng haino hai chwng tini achugwi tongliya. Chwng oro pasta bisi chini Maharani regional wngwi oro chwng Rambari, Nomonjoy, Siramkhora, Uttor Maharani, Dokhin Maharani, chwng pasta bisi boi chwng haino hai chwng khaduma himbotok rally khlai laikha Uttor Maharanpur bazar ni simi Chomoni jora. Chwng belai khai kha dukhu nanglaijak. Jodi no o je sorkar decision namani, obono jodi abo borok phirogwi nai hwnkhe o choba mwswk bai thaglak teibo kotor wngnai. Nangkha hwnkhe chwng thwinai thwi rinai, jan khe jan rinai, khakla chabwi rinai. Tobo chini Tiprasa rokni chini indigenous je chini identity, chini sinimung, hukumu mukumu, chini raja rok je kwlang thangmani abono chwng sokomorna riya. Tang hwnkhe je Rajya Sarkar Taj Hotel o abono yaphar rinani sao. Thik ase, norok Taj Hotel tangwi mano. Phiyaba tini tamni bagwi o Pushpanta je rajani kaisa hukumu, chini identity, abono sokomorwi tangwi aja tangnani. Chini Bubagrao saka, Taj Hotel tangdi kaham kok, deshni unnotini bagwi, nini financial source ni bagwi, rajyoni unnotini bagwi Taj Hotel hai chwng nango, belai khe nango. Hai phano oi je chini agini je hukumu mukumu je chini monument, abono nosto khlaiwi jodi no o Taj Hotel phaikha hwnkhe chwng choba kotor ongkhornai, tei chini je bwskangni choba teibo kwrak wngnai. Aboni bagwi chwng Rajya Sarkar chwng withdraw khlainani bagwi chwng message rwo tinini o rally ni bisingtwi. Chwng tini Uttor Maharanipur bazar ni simi Chomni jora chwng tini homchang rally eba luka yago twi chwng tini rally khaikha. Chini o rally khaimani karon kaisano uddesho chini Bubagra tangwi kwlangjak. Tai chini Tiprasarokni hukumu mukumu hinwi chwng sinijago. Abo hwnkhe Pushpabanta Place, abo je somoyo chini Tripura Bharat bai merger khaibru, abo agreement ni bisingtwi ba agreement khaibru, je abono term and condition ni bisingo rijak kha. Kintu abono tabuk je sorkar, je Tripura sorkar je tabuk abono Taj Hotel khaina naimani eba five star hotel khaina naimani, abo to belai khe chaya. Aboni bagwi chwng tini chini o Maharanipur onchol, chwng o jaga chini Twisingram bisi, Nomonjoy bisi, Siramkhora bisi, Maharanipur bisi, tai South Maharanipur bisi. Chwng kaiba bisini oro lukurok tini kuthum laikha. Chini joto Tiprasarok tai Bubagrani warriors rok chwng jotono kuthumwi tini chwng obo luka himbotok khailai.